Aniu Matthew 5 tuang 1 khou ruina 12 nganv zauc keyna bammei ta sei ni twna kaluaina aniu hei zauc dat khang e. Guangloumei kaguayna Khrista tuang kachuloumei tuang khwan tei kingtowna tat dat kamei hei alungning khou ai rui kahaw liangmei e. Chumna Bible bam asaekc sei hei kathuk thaylou the twmei ta ramh Ravguangc rui ata sei hei kachulou e. Kumna mi tuang para hei ai ni twna apanty khou sinswlou nungc e twmei hei mei aniu tuang lungding swlou lana mi tuang church khou ruina tapat datmei ha aniu khang thuk liangmei e. Neih khat hei kuambuk louna pukhri kum e khat nai pi zai. Phum kanei le guiphuap hei duang tiangna duangna mi tuang pukhri louna khou ta neihlana nungaina khat le khat tuang ryanra puat tei phungc karina bam bammei kiu. Tinglum ganv guang rap twmei khou hei dui hei kangkhet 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 kai rap pi ganv khou ha kaniw hei dungc kariu lang kaphian the. Phum kanei khang thu chiu the, dui naimei bam thangc ta dat khang. Kummei ki guiphuap thu kumna ta dat nina twna kaphianmei ganv khou ha aphum kanei guiphuap kaniw dungc kariu lana latkhanna khat rui sw pat the. Anei phay ruina thingun louna hei kakap lana anei sam pan the. Nang, nang muang ruina mi tuang thing ta bam tho. Kumlana dui naimei bam hang kiu aniu meic guayna ta cham ra khou sam thau pi za the. Mei tuang chamraeng hei guang tang puni ke twmei ganv thumhmei neihlana sam rap pi ganv khou lau taanc bammei guay rui ngang thau lana as zauc ti hei kadat dat tuang e. Dui phum kanei ruina tau hei guiphuap ta kumna duangna tat bammei hei srin e mi hei thow tuang ningting paan kha rui sw lan chu mei kakhan bammei thu ningting hak ding e twna sa parap tiki guiphuap hei karana kata thuanc thau ram kiu. Kau bammei khwan hei chu ru khou kau dat daw dat ni ramna ai rui phungc pat tuang the, ai rui kasiam pat tuang the twmei, api khou rui pat tuang the twmei ti sa ni ram ai tu para khou dat tap. Aniu meic guayna ha sei zaucnamei tuang pary hei Matthew 5 tuang 5 khou hyloumei tuang latkaeng khou tei zauc khang e. Daih riu swmei akhatni niamh keyna lungmei ti ha Ravguangc tuang latkaeng ruina tabui sa cho twmei sei aniu zauc cham khou. Chakhaeng akhat kan gay kamei, kapum piang gay kamei, muscle ruina chaloulou bammei, chakhaeng kachei ruina dung kara bammei chakhaeng hei khum key lana dui zang ra khou, khum key rap pi ganv khou dui khou kachei tarau bammei guay how rap tu ganv, as, nang lun ram gay, nang chei ram gay, mi tuang ngou nai bammei tuang chakhaeng pang khou nang ta tau gay liangmei twna karana ta thuanna dui hei zang rap twmei ganv khou hei nimtu nimei tuang khouringh tei guangmei tuang khwan sw ra khou chakhaeng hei pit thau ra tei e, pit kau kham kham kha khamna pit thau ra pumei hei pit saeng khet num biang duang ka pit thau ramei ganv khou hei naga palou yo tabui yo thingnui naimei ding khou hei sam gu rap ganv khou hei kapumc thu duak the ki kachei thu duak dat ngam khe tu ni. Mei chei khou ganv tu rap pi ganv khou kalung dat ngam mak nga kadaengna bam khou kata nimtu nimeipu rui nimtu e. Mi pary ni pa tow pu e. Sei hei maansei swna lungcna bammei, nang rui karuh bammei hei tabui cho, nang pumc khou, nang tuang ningting ta cho, nang tuang sialan ta cho, nang lun ta cho, nang lungc bammei tuang kandih ta cho, nang zat akhat swna mi kumhmei zat swloumei ram gay twmei khou ti cho. Matthew 5 tuang 5 tei aniu meic guayna zauc khou luai ra khou lungniamhmei nunc tei zaenggaymei nunc e, kandih hei kaniw laa puni. Lungniamhmei nunc tei zaenggaymei nunc e, kandih hei kaniw laa puni. Mi tuang Bible bam pa patpui kathuic, pa towmei kathuic, ningtowpui kathuic, aniu lungning khou sei hei aniu rui gayna kakhatna bammei hei ning kadatna bammei hei kandih hei kaniw laa puni twmei kan khou hei, aniu tuang lungning khou kakhanhmei hei niamh kai rap ti tha, aniu ti hei officer tiswlou rap ni kum, niamh kai rap ti the, aniu hei lungc gay ni kum, niamh kai rap ti the, aniu hei meic ru hu gu lana aniu rui sinbinna, order tii lana aniu ruina kaniw tei control swna lungc bam ngam ni kumna, aniu tuang lungning khou kakhanh pat rammei nai tuang. Kumna aniu hei niamh kaina lungc ni de twmei khou ta, aniu hei kadada ge tei niamh kaimei twmei mataeng khou hei zauc zuay zuayna, zuat paliak liak kaina aniu hei tatna bammei, lat samei sini saran damei tha, niamh kaimei tuang maansei twna aniu guay hei kalunna saek hei zauc lana ra ta bammei nai tuang. Bible college khou bam mung khou, twna ganei ganthumh ta ai rui salou e. Rav kalum ranv the. Pheyban san kalai dat lak khe twmei tuang rav ram kalum kalum tuang. Sw bammei na ti kumna zauc zuay zuayna kum ta bam ha, kum riu. Nang twna de. Kum riu, kumna zauc kaina sw riu. Nang rav kalum the twmei ti how pa riu. Fasting sw the twmei ti how pa riu. Nang devotion luaina pat tuang the twmei ti how pa riu. Quiet time luaina pat tuang the twmei ti how pa riu. Mei ti ramh e niamh kaimei twna sa bammei ha. Twna raclou e. Sei aniu tuang lungning khou mi kumhmei hei guang e. Lat zi sa nau nian nian ti tha, niamh kai rammei tuang. Tat san taran damei ti, niamh kai rammei tuang. Ka pik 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 swmei pui nunc ti hei, saranmei pui nunc ti hei, sa katumhmei pui nunc ti hei, bauhmei khang, ngammei khang, aniu guay hei kalun kumna dinc rammei tuang asaekc nai e. Mei hei, aniu guay ninglaloumei, ningsuaimei khat e twmei hei ai kakhat e. Zaeng ni khat, church kakhou, meicpui khat ha, kalun kaliak thu si ram mak pi zai. Pastor ta ariu nimei rui lian mak khe tu e. Mei pastor ta ariu ni e kum cho the, ai confess sw khang khatna nai, akhou khuay khatna nai, akhou mei tuang paap hei sadauh palouna pastor rui kalumloumei tei thu ai ngam ni twrammei tw meicpui hei pastor ta ariu nina karam guangmei khou zaeng khat thu pastor ta ariu the. Pastor tuang chamber khou gut the, ganeimei dungc kei the, pastor rui sa the, tu tuang nai bo. Pastor le, ai nang kalumloumei ta la ni e. Ai mi ti kaanv pa ngam makmei tuang, ganv pa ngam makmei tuang atuang khuay nai, mi khang na kiu nang kalumlou o. Tabui tuang cho mi kiu sa zauc tho de, pastor le, ravkai guangna dungc ra khou ai zauc kari kariang the. Zauc kari kariang palou ma ai rui zauhmei apam arianmei guay ta zauc the, twna nunc ta zauc the, meicpui nunc ta zauc the, laumei nunc ta ni zauc, ganvthauhmei nunc ta zauc, zauc kari kariang zauc pra pi ganv khou, alungning khou ning patmei hei, akhang suang gay bu tap tapmei pang pang aniu tuang church khou how mak ge. Kumna mi tuang lungning hei ai kakhat ni mak ge twna sa rap twmei ganv khou, mi tuang paap khou rui duak nuh khang na nang kalumlou o twna sa tiki pastor rui na, mei tei thu paap ra mak kum de, ninglanmei dei twna sa twna. Mei tei thu paap ra mak kum de ki, nang rui gay liang the twna ning bam ta khwang de, nang suang gaymei peyna nai kum de, paap ramei, ninglanmei de. Kata dak thu aniu hei, daih riu swmei tuang luan aniu rui ditmei ha, aniu ninglanmei sa nai tuang. Mi hei daih riu swmei e, mi hei chuzaenghmeipu e, mi hei niamh kaimeipu e. Heikumna aniu identify sw tuang. Tiki niamh kaimei tuang kaba ha, aniu rui sei hei, zaucmei ganv khou hei tabui cho tw tiki, niamh kaimei twna samei tuang latkaeng, Matthew 5 tuang 5 khou hyloumei. Aniu ruanglat khou, aniu rui zauhmei ganv khou lungniamhmei twna sana bammei. English khou rui na, ai rui pa bammei Bible version khou rui na, Blessed are the meek. Meek tw bammei tuang latkaeng hei, Greekmei tuang latkaeng khou praus twna sa e twna. Mei tuang praus twna sa bammei tuang latkaeng hei, gentleness ramhmei the, humility twmei khou, lungniamhmei twmei khou sinsw e twna hylou e. Lungniamhmei hei suanmei ta sa tu ramh e. Lungniamhmei hei aniu tuang suanmei ta sa tu ramh e. Suan hak bam, buay hak bam tiki kalungning thangc maansei rui karai bau dat ngam makmei tuang, riam buap kai dat ngam makmei tuang khou phing phingna bammei maansei peyna nai. Ravguangc tuang latkaeng khou, Blessed are the meek tw bammei tuang latkaeng hei, meekness hei weakness ta sa tu ramh e, suanmei ta sa tu ramh e. Aniu tuang lungning khou daih riu swmei tuang interpretation ha, heikumna aniu hei tat tuang. Ravguangc tuang latkaeng khou salou bammei praus twna sa bammei latkaeng ha, suanmei ta sa tuang ramh e, twmei ki lungniamhmei ta sa tuang e. Praus tw bammei tuang latkaeng hei tabui khou sinsw bo twmei kang khou, mi tuang latkaeng ha, syan dat ngam makmei tuang khouringh, control sw dat ngam makmei tuang khouringh, num khouringh kummei kaning katha swna saengna bammei tuang khouringh ti hei, laguang lana, kaikhunc khou, akai khou, sinsw dat khang chamcheilou lana, nimbuay kai tana, kakaipouc mian phaeng a kakaipouc rui samei lat tei piuna, tagutmei, mei kumhmei ganv khou hei, praus twmei tuang latkaeng e sinsw e. Kum ti pi zaeng khou rui na, blessed are the meek twmei tuang latkaeng khou hei, mei kumhmei wild swna bammei tuang khouringh ti hei phungc guang lana, kai khou piu nuhmei khouringh swna, nimbuay kaimei ganv khou sinswmei tuang latkaeng hei sinsw e. Mei hei kalat khang kiu, latgiam khang kiu zauc e tw thei, num thang bam bammei takuan, maansei rui sinsw dat ngam makmei takuan, lamsa tuang takuan swna bammei thi duang guang lana, kakaipouc rui dungc lana sinsw nuh khang, latpiumei takuan sw khang, nimbuay kai kamei samlou tana, piu kamei tuang latkaeng khou tei, mei tuang praus twmei tuang latkaeng hei sinsw e. Kum e tw ti thu, niamh kaimei twmei, mi rap de tw tuang nai tu thu, tabui ta sa tuang tha twmei hei, aniu rui zaumei kan khou, niamh kaimei twna samei hei, Matthew 5 tuang 5 khou hyloumei tuang latkaeng tei zauc e tw ti thu, aniu tuang ngamv le, aniu tuang pumtan ta sinriap ngammei mi ta sa tuang. Aniu tuang ngamv khatni aniu tuang pumtan ta sinriap ngammei ta sa tuang e. Aniu khou sei hei nai bammei tuang ngammei tabui cho? Aniu khou guangmei tuang ngamv ha, aniu rui ngamv tw rammei kang khou, pumtan tw rammei kang khou, aniu rui zauna bammei hei meic saengmei daihmei sw pi zaeng khou rui laatowmei tuang ngamv khatni pumtan aniu rui zauna bammei. Aniu rui sei zauna bammei hei, heihmei thaymei sw pi zaeng khou rui na laatowmei tuang ngamv khatni pumtan ta aniu zauc tuang. Aniu tuang position ta aniu zauc e. Aniu tuang syandui khatni lungc gay chingkhiu pi zaeng khou rui guangmei tuang ngamv khatni pumtan ta zauc e. Chum e. Mi tuang paan khou tw rui na laatowmei tuang ngamv le pumtan ti hei, nang tem sw ngam tha, nang sinriap ngam tha, nang nimbin kei ngam tha twmei hei akhat the. Kum rapmei kang khou ai thu lungcsi da, ai thu meic guay hu khou daihmei sw mak da, ai thu atuang status khatni position hei society khou hei ti kam kha kaw hak mak da. Kum e tw ti thu mi tuang pary hei akhang ramh lam mak ni, mi tuang Bible bam hei lungc gaymei, heihmei, meic daihmei guay khang na sinsw tuang ni, mi tuang Bible bam khou hylouna naimei latkaeng hei tabui ta sa tuang cho twbi ganv khou hei, mi ta na ramh makna maansei khat swna lungc guangmei khou Ravguangc rui nang khou tiilou kamei tuang ngamv khatni pumtan ti hei sinsw laymei ta ni sa tuang e. Gaanvmei khat swmei tuang ngamv ta sinsw lanmei, tumei khat swmei tuang ngamv ta sinsw lanmei, nang tuang ningting tuang ngamv ta sinsw lanmei, sa ngammei khou tei nang sa rap twmei tuang ngamv ta sinsw lanmei. Ravguangc rui aniu khou lungcsi bam ni, lungc gay bam ni, maansei khat swna lungc patmei khou aniu khou tiiloumei tuang ngamv naina, ngam the twmei khou taanc gutmei, sum the twmei twn tei taanc patmei, mi kaguay ti hei ai sw lak ge twna ganv rey pa ngammei, khaeng keiloumei, lungniamhmei twmei kiu mi ta sa tuang e. Sei hei, aniu gayna aniu tuang pumtan swna sinswna bammei hei, officers nunc ta ta aniu zauc lana, kaniw hei daihriu swmei khang zaucna bammei ki, kadada lungcsina bam bammei, saengmei daihmei sw makmei di kalung thangc thu, ai ni ai ne twna mukna bammei, sumhmei twn de thu sa mak nga tui twn sa nina, sei saloumei de tui nungc sa nina twna sa keina bammei. Ai thu kumhmei tuang taanv taanv makpui zaeng khou rui taanv si taanc bammei guay ta zauc keina bam bammei, mi kumhmei tuang lungning rui padik bammei, lungc gaymeipu khang naimei tuang pumtan di sinsw lanmei, heihmeipu khang tiiloumei tuang pumtan di sinsw lanmei, maansei khat swna lungc guangmei khou lungcsi bam sini, panglou bam sini, aniu khou Ravguangc rui maansei khat swna lungc bammei lungc khou tiiloumei tuang ngamv khatni pumtan di sinsw lanmei, mi kaguayna ta sa tuang e. Blessed are the meek. Sei hei aniu khou suai daina suaimei hei, aniu tuang muang tuang ngamv tei ha sinsw ngam makmei, aniu tuang balei tuang pumtan tei hei sinsw lanmei, aniu tuang muang tuang ngamv ta sinsw lanmei, aniu tuang lungning khou kakhan patmei, aniu pumc rui kahawmei kaguay ti, taanc nina taanc kakhan patmei tuang lungning kaguay ta sinriap dat ngam mak nga taanc patmei mi kaguayna ta sa tu de, sei samei niamh keymei twmei. Kaneimei khou niamh keymei twna sa bammei hei, tabui cho tu the, Ravguangc, nang rui samei guay tei ai nuh the. Nang bangc khou nang kut kutna ai lungc ni the twmei hei niamh keymei tuang chwn e. Ravguangc nang rui chaengzaylou tho, nang rui samei tei ai nuh the. Nang rui dinc o twmei tei dinc ni the, nang rui sa o twmei tei sa ni the, nang rui tat ro twmei tei tat ni, nang rui sw o twmei guay ki sw ni, twna bam bammei tuang lungning ti ha niamh keymei twna sa e. Sei ha aniu tuang kandih khou suai dai liamna suaimei tabui cho tu the. Ravguangc rui zaucna bammei niamh keymei maansei e twna zauhmei hei kapaengc tuang lulung ta ramh mak bam pat de. Ravguangc rui zauhmei hei lungning ta bam pui. Daih riu swmei lungning padik rui padikmei ta sa bammei tuang bam khwan e. Paeng khou tu khaeng keyloupui thiak sw tiki kalung thangc khaeng key ngam makmei. Paeng khou tu lat gaypui thiak sa tiki kalung thangc tu lungpuam rui padikna bammei. Paeng khou tu kuakloupui tuang thiak sw tiki kalung thangc tu khum khang nimei tuang chwn rui padikna bammei. Meic kumhmei tuang chwn rui padikna bam rap khou hei, ai rui thu ta lak khe ki mi kai tei ramh thay khang Ravguangc rui taanv swlou tei gay ni ke twna zaeng khat mi kai khou tei suaimei tuang, charynmei tuang pa rap the, ai kakhan bam tu ruan the ne. Kum puni tu bam tu ruan the, mi kai tei zauc bam tuang the ki, twna kakhan patmei lungning ta, daih riu swmei lungning di the, nang baanc rui taanvmei pla de, Ravguangc rui niak key the gay ni ki, aphaan puakmei Ravguangc, ata alungning ti kabiuloumei daeng khou tei rui, nang rui niak keylouna ro, twmei kumhmei tuang lungning de na. Niamh keymei maansei khou ta, kakhou Ravguangc rui tiiloumei tuang ngamv khatni pumtan ta sinriap ngammei sw puni. Niamh keymei maansei khou ta, Ravguangc nang rui zayloumei khou tei ai gut ni the twmei maansei ta lungning tei naimei sw puni. Mi tuang niamh keymei ha aniu khou nai rap ti tha, akumh tuang sw puni tha. Galatiamei 6 tuang 1 khou hyloumei tuang latkaeng na tei zauc khou chana thiu. Thowkumhmei nkhuaymei khou keylou bammei ta ariu e tha. Bumaengh khou bammei nangniw rui lungzaengh a kata zay tulou dat ro. Nangniw ta ni nthiam puramh e twna ramh thay o. Chana thiu, thowkumhmei nkhuaymei khou keylou bammei ta ariu e thei, bumaengh khou bammei nangniw rui lungzaenghna kata zay ntulou dat ro, nangniw ta ni nthiam puramh e twna ramh thay o. Niamh keymei rui padikmeipu khatni niamh keymei rui padikmeipui tuang lungning khou tei spiritual brightness si nai ni tu ramh e. Bumaengh khou daih riu swmei hei nai ni tu ramh e. Sei aniu tuang kandih khou, sei hei Christian swna bammei kaguay ta, sei hei karingh bam thaymei the twna bam bammei guay ta, sei ravkai khou guang katup bammei kaguay ta, ravkai guang bammei kaguay, ravkai kuliu bammei kaguay, kalamchat kakheiliak si bammei kaguay rui sei hei aliumei naina bammei ke tabui cho tu thei spiritual brightness na. Bumaengh tuang panty khou daih riu swna bammei, ai mu meic kumhmei tuang taanv taanc bammei nunc ta angak e. Ata mung kumhmei khou ai khat chana ai ta sw tu bam ni sw bam zat ni tu ram. Sarina tabui tuang lungning na kakhan palan taanc mak tu cho twna, karana kata ningdailouna, thang e tang khuay tamalouna lungning kabiuna bammei maansei ti hei, ning keylou zauc keylouna bam bammei Christianmei thiu, Ravguangc tuang latkaeng rui samei hei, nang chana puna ganv khat paap khou keylouna bammei tu thei, zay thaulou nimei kiu aniu e, aniu rui guang lana kata kakhaeng thaulou nina re, kata diu tigaylou nina re, kakhou kakhang huayneylou nina re, kata kalumlou nina re, kumhmei phaan khang aniu khou gay thangc kakhan patmei tabui cho tu thei, aniu rana aniu ta ningchui thau the, meic rammei khuaymeipu tuang paap akhat how e tu the, laanv bammeipu tuang lulung ti how e tu the, aniu rana aniu ta ningchui thau the. Ravguangc tuang latkaeng rui saloumei ha, nangniw kaniw ta lungzaenghmei le kazauhna zay ntulou o. Sei aniu mi hei taanc bam di cho? Aniu tuang church khou, aniu tuang kailuangc khou, aniu tuang kandih khou zaucsina lungcna bammei Christianmei peyna nai. Kazanc khang Christian swna kazaucsina bammei, meizakna bammei peyna nai. Kazanc khang Christian swna lungning hei control sw dat ngam mak nga, lungning hei lungniwmei rui padikna lungcna bammei peyna nai. Sei Christian sw lana, katuang panty khou kamei rui ta ni, sa ni, sw nimei guay talou lana, lungning kabiuna bammei, meic rammei hu khou pading na ngam makmei, zakna bammei mpeyna nai. Sei hei, aniu tuang church nunc khou ravkai guang zat zat makmei nunc rui na, ravkai guang pi ganv khou tabui sw tan cho, ata zauc bam kum rap ramna ravkai guang ni mak ge, meic zak ge twna sa bammei ganv bam mpeyna taw nai na. Heikumna sa bammei members nunc mpeyna nai. Ravkai guang zat zat mak guang da rau khou meic zakna kathei thang dungcna bam the. Guang da khou ne twna sa the, as, meic zak e, meic tarana zaucminna zauc bam ra mak. Kalungning khou insecure sw hakna lungning kabiumei le kazauhna guang tu guang ni tiki kum ba cho twna kakhatna zaeng khatna guang zauc ni the tei mi tuang zakmei kaguay tei phungc lana guang dungc kai rap ganv khou meic guayna rung ra seimei pu ravkai guangmei kum, seimei pui ravkai guangmei kum katat dat re ni. Guang bam zat tamei ke sei kum thau nang lana chu, kummei ra towlou lana guang tuang chu twmei lungning khou zauc gu rammei tuang mikzauc tei kalang phak pana zauc bam ti tuang thu, meic zak e. Kum ta nei Ravguangc rui na rey liangmei tuang taanv dai, Jeremia khou nang taanv tho twna tii kamei tuang command hei, rav ta thaymei ding khou pading o twna samei phaan khang, ravkai sengmun khou tei nang guang ding o khou na mi tuang lat hei kau de. Kum cho tu thei, ravkai khou guangmei guay ta sam khang kage nai de. Sei aniu tuang lungning khou, aniu khou spiritual brightness tei nai bam tu cho. Niamh kaimei maansei khou thu, Bumaengh tuang daih riu swmei tei nai ni tramei. Ai ni ta nuhmei pum ding ni, ai ni twna boulou nuhmei tuang chaengkhaek ding ni pa khou, ai ramh thay bam lamei the. Twmei hei kalungning khou ning pui zaeng khou rui na, meic ganv khat ta condemn swmei, maansei khat ta latzan swmei, maansei khat ta sang kasimei, maansei khat ta ravmei kaguay hei thak kan puni. Tabui sw twna cho, aniu tuang kandih khou ravmei gay how bammei hei. Tabui sw twna cho, maansei khat ta pianlou ngam mak bammei hei. Tabui sw twna cho, ai le ding cham bam ra khou, mipu tei, mipui tei ganv khat rui na thuanc ku bam ra khou, kum twna cho, ai king ngam mak bammei, alungning kabiu bammei hei. Thangmeipu ta gay ding e twna sa pui ganv khou, tabui sw pui zaeng khou rui alungning khou kabiu bam tuang. Ata gay ding e twna sa pui ganv khou, thangmeipu tuang, thangmeipui tuang lungning kabiu bammei kum tana. Ram baihmei ram e. Aniu tuang lungning khou pride twmei khat, daih riu twmei khat thu nai bam ta ne. Mi tuang lungning ta Ravguangc khou tiigulouna, Ravguangc rui na sinbin kai khang kage nai e. Mathangc khou aniu zauc da khou, kaneimei Timothy 2 tuang 24 le 25 tei pacham zauc khou, Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei, Poubauhmei bangc thu agay nina hamh e. Kamei meic guayna ta nzian thay nina e. Khaeng thayna nchamlou thay nina e. Kata akhangmei nunc ta lungzaengna dinc ntulou nina e. Kalam thu Ravguangc rui lunghlaic khang kaniw khou tiilou datna, kaniw nchumhmei ta thay guang dat nuh e. Poubauhmei bangc thu agay nina hamhmei. Tabui sw twna sei hei aniu tuang phuamling khou kalang mpeyna pat bam tuang. Tabui sw twna sei aniu tuang kailuangc khou kalang mpeyna pat bam tuang. Tabui sw twna sei aniu tuang society khou kalang mpeyna pat bam tuang. Kalang pat bammei kaguay zaucminna zauc key tiki, ramh baihmei lungning rui ramh mak bam pu de. Daih riu swmei rui na padikmei tuang lungning rui bam pu de. Mi kum bo pui ganv khou ai rui na daih riu sw e twna tu samei ki, alungning khou ai rui kakhanna bammei hei ai chum de twmei twn ta rui suaimei. Ai chum de twmei twn ta the, aniu guay bou bammei hei. Kumtip zaeng rui Paul rui na Korinthmei nunc diu khou tei, nang ta nang kai kaigaymeipu rui na, nang ta nang pam khat rui na, nang ta sinuina, nang ta sinbinna, nang ta deceive swmei kang khou, mi nammei kang khou, nang lat kham la dang cho twna sa se. Nang latmei swna nang khaenglou kham lang cho twmei hei Ravguangc tuang latkaeng e hylouna naimei e. Sa aniu tuang lungning khou, ai chumhmei de twmei twn di the. Agay khang ping dat makmei. Ai chumhmei de twmei twn di the. Thow ding a bau da khang ping da, bauna sa khang ping makmei. Ai chum de twmei twn di the. Kalang pat the pat pla de twmei ha. Thei de thei pla de twmei ha. Swkei de swkei pla de twmei twn tei. Ai chum de twmei tuang lungning khou padikmei twn ti e. Ravguangc tuang thanmei latkaeng le samei thu, Poubauhmei bangc thu agay nina hamh e. Sei hei aniu khou mi hei nai bam di cho. Ai chum de twmei latkaeng rui na sei church mpeyna bak the. Ai chum de twmei rui nam mpeyna bak the. Ai chum de twmei rui na kailuangc mpeyna bak the. Ai chum de twmei rui na aniu tuang panty khou phaysuimei, simei gay makmei mpeyna phungc guang the. Sei hei aniu ti ha, Ravguangc tuang latkaeng rui na, niamh keymei twmei tuang ta khaengloumei twmei ni nai. Niamh keymei maansei khou tei khaengloumei nai puni. Niamh keymei maansei khou tei kamei swlak khe twna ganv reyloumei tuang swn tei nai puni. Sei mi hei aniu meic guayna khou guang dat khang sw khou, Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng khou hylouna naimei niamh keyna lungcmei maansei khou tei Ravguangc rui na tui tuang tii puni tu bo twmei kang khou, Ravguangc tuang latkaeng rui na kandih hei kaniw laa puni tu e. Sei aniu tuang lungning khou kakhan maan bammei kiu kai thang, kandih laa puni tu ti thu, kandih tei hei ai rui rule sw khang the. Government office khat khou ai rui meic daihmei swna rule swmei ta sa tuang the. Mi tuang kandih khou meic guayna ata chakhwang saruh sw puni the. Mi tuang kandih khou ai hei kauhmei tuang status khou ku puni the. Kalam thu Ravguangc tuang latkaeng rui na niamh keymei maansei ta zay thaulou puni, kauhna bammei, kangak kaliangna bammei ta zay keylou puni twna samei hei aniu tuang lungning khou aniu rui interpret swna bammei tabui cho tu the. Meic saengmei daihmei swmei tuang swn khou ta aniu khou gayna guang e. Tiki Ravguangc tuang latkaeng kakhan minna kakhan key pi kang khou hei, niamh keyna lungc kamei maansei mpeyna sei hei Ravguangc rui na kakhou tii nimei tuang zauzian ti laa tow mak nga ryanrana panty tat kamei mpeyna nai. Peter kummei tuang panty ti khan zau na. Poubauhmei Jisu Khrista ta history khou Bible khou hyloumei ki, katuang apostle nunc rui thei kamei tuang thiak khou hyloumei khou ta, aniu rui paminna pakeymei kang khou history tuang book khat khou pa towmei tui cho tu the. Peter ta cross thaeng khang sw di ke, ata mu kumna thaenglou na e, ata thu zay kadatlou do, api hei kandih nalou, aphay rui na karuh khou zay kulou o kalam thu, apoubauhmei Jisu hei kapi rui na tingpuk biaklou lana, kaphay rui kandih na biaklou lana cross khou paeng tingna thei kamei, apoubauhmei thiakna rap ramna ai thei khang biu mak maansei ramh mak ge hei zaeng na zay kadatlouna ro twna kata cross khou thaeng kadatna swluai e twna history khou hylouna nai bammei hei, adih kam kha kamei niamh key ka tu cho twmei zauminna zauc guangmei ganv khou, mi tuang latkaeng kari supna bam khwan ni ti thu, Peter kumna niamh keymei maansei maek ding e ni. Kum rui atuang understanding khou thu Peter rui meic daihmei sw bam nina ramh mak nga. Peter rui officer sw nina ramh mak nga. Peter rui syan sinmeipu sw nina ramh mak nga. Peter rui kandih tuang ngam sinmeipu sw nina ramh mak nga. Peter rui meic daihmeipu sw nina ramh mak nga. Tiki Peter thu ray twna thei kasina thei kameipu sw e. Ki Poubauhmei Ravguangc kumna, Jisu kumna ai cross khou kumna thei khang biumei ramh e. Sei Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei, niamh keymei, lungniamhna bammei maansei khou mi tuang kandih kamei laa puni twna sana bammei kiu, tabui ta cho twna zauc key pi kang khou, mi tuang kandih khou ni suaihiam nai bam nuh de. Tiki thu thukliangna thaylou nimei tuang Khrista rui guangc tu nungc, mi tuang kandih kabam kathuina ta kamei rui sin nungc kiu, nang le kazauhna mi kummei kandih ta sin kazauh puni. Mei nungc kiu thu nang lan e twna sa pat dat ngam lak nimei maansei nkhan rui sini, nang ta gu sw ga sw e twna sa pat dat ngam lak nimei, nang lungning thanmei twna sa pat dat ngam lak nimei, Khrista rui kaipouc swna nang le ai ruler khat swna mi tuang kandih ta sin pi ganv guang puni. Mi kummei kandih kiu nang laa puni de. Ravguangc tuang niamh keymei twmei khou mi le pi zay twmei ai kakhatlou e. Sei aniu lungc bammei tuang kandih khou, mi tuang kandih laa puni twna sa bammei tabui cho twmei kang khou, syanna khou mak ding e, lanna khou mak ding e, ngamna khou mak ding e, pumtanna khou mak ding e ki, mi tuang ravsic guay ta athung bam khang, akhou khaeng ngammei tuang pumtan tiilou e. Kandih tuang layna lay thung simei gangmei guay ta athung ngam khang, Jisu khou lwmloumei aniu meic guayna khang mi tuang ngam de tiilou e. Sei hei nauna thei kanimeipu rui na kamei kapanty tat puni the. Kana nunc ta zauclou, katow guay ta zauclou, kaikhunhmei guay ta zauclouna, kakhou ryanramei naina bammei ta kamei khaeng ngam mak twna bammei ki tabui sw twna cho, thei kanimei khuang ganv khou nganvna Ravguangc ta thuanmei lu swanna swanna, kakaeng swan pat dat ngam mak khe ki kange kangena, karuaklouna khou rui taleinamei tuang khwan ni tisw la ni, ngi twlou nganv lana katuang panty tat kamei tabui cho bi ganv khou, mi tuang cancer tei rui kata sin mak khe ki, kamei rui mi tuang cancer ta sin tuang e. Mi tuang ngam hei Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmloumei, niamh keyna bammei, nang khou, akhou sei tiilou e. Thiammei chanmei azuh guang bi ganv khou, kandih tuang ngam kaguay ta phungc a, ravsic rui aniu ta nimbin key khang, zay khung prup key khang guang bi ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui Gethsemane pikuan khou dungc lana, Poubauhmei, Apu le twna kalum bi ganv khou tei, katuang talan dui hei zei kumna zuk key e tu e. Kummei ka mi tuang ravsic ta kamei rih ngamlou kan e. Mi kumhmei tuang ngam tei sei ha, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei kaguay ti hei tiilou e. Ravsic tuang baanchara azuh rui na aniu guay the zay khung prup kei khang karam bam sini, niamh kei rui rui padikmei tuang lungning khou Ravguangc rui tiilou kummei tuang bumaengmei tei suangc thaumei ganv khou ding ada ngam mak nga, nang hu khou, ahu khou thiammeipu hei pun kei tuang e. Testing, trial azuh Job khou guang e kummei ki, Job rui na rih ngam mak, mi kumhmei tuang trial kaguay tei ngamlouna thau ding kan e. Sei hei kandih ta lamei khatni sinmei twmei kiu mi li bi za e. Aniu seimei guayna kakhan kai dat kan kage nai. Poubauhmei Jisu Khrista le, Ravguangc le twna Jisu paan khou rui chuzaenghmei kasiamh dat lana, sei hei meic kuam ta kanimei panty khou rui, paap khou mana thei kanimei khou rui, zinghmei khou kamut kameina luailou nimei khou rui, gaanhmei khou patmei, tingkauh ta nimei nei mei nunc swmei, Ravguangc na sw towmei, aniu khou Ravguangc tuang pumtan nai the. Kumna aniu hei meic kumhmei tuang ngam laa towmei, niamh keymei nunc khang tiilou ni twmei katuang latkaeng e. Khamhliangmei khou ramh khat chanamei tuang kandih khou nai bammei kaguay how the ki, akhang mak ge, nang khang mak ge kummei ki Poubauhmei, ai pian the, akhang naimei kaguay ai pian the twna lungc ngammei, mi hei dailiangmei kandih sinmei tuang ngam. Kandih ta aniu baanc pa khou Ravguangc rui tiiloumei tuang ngam nai bam aniu kasaek kaphut guay, nai bam aniu kandih tuang sialan kaguay, ai mi ti khat chang kahaw mak ge. Ravguangc le nang khang di the, ai lungcna bammei tau tuang lulung tei hei ai pian the twna Ravguangc ma khou pianna lungc thaymei maansei, kandih ta nang sinmei maansei, kandih hei Ravguangc rui nang tuang tiswlou puni twmei kiu mi kumhmei ta le bi za e. Ravguangc tuang nthanmei latkaeng khou rui salou e, Godliness with contentment is great gain. Ravchaptatmei khou pian thaymei naimei tei gaengliang e twna samei khou sei tabui sw tan cho, aniu tuang lungning khou pianmei maengna bam e. Rav kalum bam tiki pianmei maek, ravchaptatmei tuang kheiliaklou lung khou lungclou tiki pianmei maek, Ravguangc ta na ngangna phaengna zauc bam tiki pianmei maek, ganv khat kai gay thau bam akhou alung kabiu, ganv khat kai khou sialan nai bammei how alung kabiu, ganv khat kai khou ngam how alung kabiu, kaganv kathuina khou lungning kabiumei rui padikna Jisu Khrista ta thu kalumna bammei tabui sw tan cho twmei ganv khou pian thaymei maek rui e. Blessed are the meek, for they will inherit the earth tw bammei ha. Sei, mi kumhmei tuang pian thaymei lungning ti naina ramh guayna nai bam diu, Ravguangc baansiam sin de. Sei aniu tuang lungning khou mi kumhmei tei guang kaluai dat khang kage nai. Sei, lauthuan guang dungcna bammei kaguayna, nangniw ta ai karian e. Sei hei, aniu rana aniu tuang lungning ta latzan swan de. Meic baihmei rui na aniu tuang lungning ta guangna latzan sw dat ngam mak khe. Kandih khou daic liangmei tuang actor le actress ha, cinema kai bammei hero heroine ti ram mak bam de. Kandih khou daic liangmei actor le actress ha, aniu bam de, maansei aniu bam de. Kathiak swhei liangmei hei aniu bam de. Lan bam sana aniu tisumh ngammei kiu aniu bam de. Lungning kabiu sana kabiu makmei thiak swmei aniu bam de. Lungning khou daic riu swmei rui padik lana kapaeng khou niamh keymei thiak sw ngammei hei aniu bam de. Kandih khou daic liangmei actor actress hei Ravguangc ma khou aniu bam de. Sei hei Poubauhmei Ravguangc, niamh keymei lungning rui tii padiklou. Mi tuang lungning ta sinriap ngammei tei tiswlou na ro. Alungning ta ai control sw ngam mak ge. Apalei ta ai sinriap ngam mak khe. Nang rui akhou tiiloumei tuang pumtan ta ai sinsw lan the Poubauhmei Ravguangc. Nang hu khou sei ai guang da re, nang rui ta piulou o twna samei ha. Mei hei kauh liang, daic liangmei tuang ravsuai tei sei aniu suai dat khang kage nai.